Kwezi masheikh wahatru, wazee wahatru, djimbo djitukufu, madhwamana mmoja tije, rehungo tukufu wa usali pvadzima ne sheikh wahatru ikao kapvatsi mndru harumwa ntsi ya leo mdjini harumwa utukufu wahe, mdji wa Tunu. No msafara unu takriban wontsi wahuwe, kangaro harumwa idaula yahatru inu, she isiwa shahatru shinu. No msafara unu ngufungatsanao ne misafara yatrende ikao yo harumwa entsi inu mara zindji hakuu, ikao sisi mdji wa Tije mongoni mwa wandru ikao hawakusudia wo msafara unu, ikao emakusala wo msafara unu ikao ritarajia wazee wahatru djahali wanane, watulize ishara ya kheri ya mbeli yao, sho msafara wa mwana wo kudashinda wamkinishiha, ikao utarajia ufanye leo sina wo watulize ze ndrongoo izo, sha Mwenyezi Mungu hajaaliya, hawanisa, ikao leo ni Djumapili, aswaliwa hama, entsi yahatru ya msafara unu, hajinika nafasi, pvadzima na ukange, nde mwale babi, hajanika umakinifu kamwe ndo swali djuma inasi, sha pvadzima na apvo hajitahidi, pvadzima nesi hali ya donizo ya swali yenasi. Apvo pvanu mtsonika kwezo utukufu wahanu, ze nafasi zinu, ya ndrongoo zikao ya kusudia rambezo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن سار على نهجه واهتدى بهداه إلى يوم القيامة. أما بعد، فقد سألت الله وكتب معلومات فالجنة أليس كذلك؟ أليس أكرمكم الله بها؟ لو تفكرتم قليلا، لو تفكرتم قليلا، كم إنسان كان معنا في العام الماضي صام هذا الشهر؟ وأين هم الآن؟ وكيف أن آجالهم قد Angalie, wandru wangapi rakasi na umwaha djana. Rafunge Ramadhani inu, yo muda unu na hu. Yedi shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale aliyenshi na winyi wa kaya waswili Ramadhani ya manda inu, na apvo rikasi na wandru wendji mwaha djana, sho muda unu ya mauti ngwadjini. هذه الفريضة أمرها عجيب. الصيام كما قال في الحديث القدسي: "الصوم لي وأنا أجزي به". تعرفون ماذا يترتب على هذا؟ D'abord, haonesa hadith al-qudsi ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haionesa mwe Ramadhan, ikao haonesa mkaya, "الصوم لي وأنا أجزي به." Etsumu inu yahangu na mi nde tsuilipa. Ye ngariyelewao, ngariyelewao, ngarifahamuo hikma ilona harumwa makalima yayo. حديث المفلس كلكم تحفظونه. Muflis harumwa umma wahangu, eulika ngudjo hudja na swala, na tsumu, na hedji, na haina ibada ndjema. Baada ya maudu ya kiyama, ile ze ibada zila, ze ndjema zila, na balavu lmuoyi, hali ya woyi, hakali ya woyi, hamanisa woyi, wandru wala wontsi pia, walebe ze ndjema zila, baada ya wandru uka katsina lonisho, na wafungwa haswali, hali ya haina ndjema zontsi pia. هنا يظهر فضل الصيام. كيف؟ هنا يظهر فضل الصيام. كيف؟ كيف يظهر فضل الصيام هنا؟ لما قال الله: "الصوم لي"، فلا يستطيع أحد أن يأخذ الحسنات الصوم. كل الحسنات يأخذ منها إلا الصوم. لا يستطيع أحد أن يأخذ منه. فهو باق لصاحبه إن أخلص النية فيه وصانه مما يعكره ويفسده. Halafu wona suka hadithi inu, kuna mslimanu, yemisao utukufu wa hetsu. Haukaidi, haina amali yontsi pia, wafanya, ze ajiri zahazo, na djurehwa, zihola wa Mulungu bale tsumu. Ye tsumu, ze thawabu zahayo, yontsi ndekina, zidjurehwa, zilipvwa mdru shina, sha izo ngazibakisha ukaya, yo contribution yaho, hata maudu ya kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nizo amurehwa ze thawabu zontsi pia zahaho, amma itsumu ngazibakishao, kena ule wa aslani, yo contribution makhsusi. 100 مصلي وراء كل واحد 100 فرنك. وفيت الوالدين. أنتم تبخلون بأموالكم في كل شيء من الآخرين. يا جماعة، ابذلوا أموالكم في سبيل هذه الطاعات. أنتم تطالبون بالألوف وتبخل بالمئات والعشرات. والله عيب. Halafu wone sukaya wakati wa silongo, hau baadhwi ya wandru watsaha ukaya ngwa tabu ya mwenje, ngapvo hidjo msihirini, halafu watsaha ukaya, rizidi ye hoteli ya kuno msihirini, halafu wone sukaya, hadjuliza baadhwi ya wandru warenda ndjema, wahula hoteli ula, walika msihiri ula, warumia ula msihirini. Amma ola imamu wa msihiri ula, harudi baanda apvo tsena hadja hamba sheikh ukaya, apvaka atono rinika ne mafura utano moteri. Halafu yonesa uka ala kulli hal. Ala kulli hal. Yaani, leo moteri wadja msihirini, wasaidiwa. Ye mafura yo hena mna setwarali kuma au 20. Ito shine tete litro mafura yuni, homwenje. Garanza wo zila mtu msile mwenje, tite mafura, ho moteri wanu kwa msihirini. صلى الله على محمد. والسلام عليكم ورحمة الله. Apvo, shahi, hatuwezeze na sasa, yena mnainu, zipozise kangu wa nesi, zila kusaidia, apvo msafara unu hamba, zi lazima, zionese hama, le toko pia mnainu, sha baki mesete, le lazima zi watu, apvo sina uka, ikana mzee wangu, apvo na uka mwanze, le mama, na mita ruhusa, wazee wangu, kwa wezi, mkubalie, mtuze, wezi, hata hamji tukuzi chumba kama. Bismillah, assalamu alaikum. Muhimu ndo uka rimjuliseni watukufu Waislamu, haswa wandru wa Tije, haina pvanu mlio kaya mdjini wahatru ikao, ndo kozuilia mara zindji usana mwa msihiri, haswaliye nasi pvanu ye djumwa leo, na ribeli ya furaha ukaya, ya wakfi ya ho msihiri, ikao ngedjo ufanya za tratiya za ho msihiri, no ze swana za ho msihiri, ne ze ndrongoo zontsi pia, ikao yo nyumba idjoka washiha harumwa mdji wa Moroni, ye nyumba iyo ngedjo balia étage mbili na pvontsi, ikao nyumba iyo haina étage yapvo ngedjo kana nyumba mbili. Hatafsiri ukaya yapvo ngedjo kana nyumba sita harumwa nyumba iyo. Ye makswada he nyumba iyo kwezi Waislamu watukufu ndo ukaya rimtarajiya msaada uwo, ha tratiya ho msihiri, haina mba indru djo lawa harumwa nyumba iyo, ika iwaha kangwa pvendze djende he maslaha ho msihiri. Ye nyumba iyo nge kusudiwa uharimiwa kiasi ya milioni 180 mapesa ya Komori. Basi mana ukaya terrain yahe nyumba iyo yakahulwa, ihulwa ha milioni 24 wa nusu. Apvo kamwe ndo angalia bimaana takriban 200 millions francs comoriens de mapesa hata djumwa apvo ya kusudiwa uharimia harumwa ye bâtiment iyo ha maslaha ho msihiri. Yayo pia yahahe ya kusandia. Yayo yahahe ya tsaha mndru fulani, iko ye mndru muhsini wa urenda zema, yasaidie ya haza msihiri unu, idjo waha, waye tsi ndo djo kotowa ze mali izo kangwa pvendze. Ye nyumba iyo ngedjo kofanya hazi ndrini ya utriya mapesa ya urengeza msihiri? Nyumba iyo ngedjo ka hama bâtiment ya wajiriwa, sha tsi loteli, sha ya famille. Haina bâtiment ngiyo na mafuko mararu, na salon, na salle à manger, ne ze ndrongoo za uhusiana na manyumba, hama kawaida kangwa pvendze. Yapvo ye te, place se hulwa, sha eze hazi raha kazidjanisa. Ze hazi ngaromba Mwenyezi Mungu ribwela salikaziwa, 3000 honde 4000 djau kangwa pvendze, pvana, na nge hazi maotse na ndintsho diwaza, harumwa muda wa mezi 18 honda maha mili, nde nyumba iyo itarajiwa yeze hazi zitimu kangwa pvendze. Ok, marahaba mengi.